bamenyi b'ensemo y'egetonto ime y'egwodi ya Machoge basi isiko lya lero mbeso kina kumwakire koko omurali w'egetaseni kiagetembe Geoffrey Onsarigo koba homwe msiobo mono asu musingi bw'okumubwatisi Dr. Fred Matiang'i koba omurayi b'ense haso bacholi bonene buli mutwe ukona nagetembe habamenyi abo nigo bateba buna Onsarigo obeire obwekebekerero n'obukonyi ase egwodi ya Machoge basi ase wetero obumanyi bwaye abantu b'ensemo eyo mbachikonyora obukonyi obunene igo haso bwamo batebire buna aso kumubwatisi Matiang'i koligo burayi bw'ense bwamumentire chikura ase ng'encho buna homo gusio mugima nigo abeire bw'eng'encho aso gochikoriga ekerogo ky'oburayi bw'ense roboti oruo n'omurikito Gilbert Kobi. Bamenyi b'ensemo ya egetonto ime ya Machoge basi ensemo y'ebunge ya Machoge tate nigo besokya lituko lya lero kweresera ayibagane tukolerwa na mono aso burayi bwa gisiasa kero omonto nabo tware gosinga abana baito mo batebi nonde bwensi pio yo gochenchie getuo yo koreke esta yo tate kogenda ase getuo keria atagetekerange na asare egasi ingo korwere iga abana abumba ase egasi rero bishari ase egetonto buying center kero mokoriga rero ase kwende ya pota no bari bagenderete egasi ibono iga ase nkaga iga muroche abartore na barabuga iga ngetembe TV eya totarire gocha korigereria ng'amaene egetonto buying center nko exist kere mukeroche nkero gosenkeyo ekerekere ororo igemine tinga ekere twakietu mokemente mama tinga turi stream bere bone kere mo kemente togochikoba stream satu konengana na barabwo okoba kwa Onsarigo ase okurwanirwa ekero gekyo nigo gochiko baribaga ase ng'encho batwarire omonto asonyara ko bagoikera ase geka kiange togosukuru ng'ambu ya mono ase abana baito gutuinyora gochaga iga buna oyo minto Geoffrey Onsarigo oyo tokorokanka iga ng'ariraba nere buna nabo tokumwirania ng'ambu ya mono ne timu yaye ya Getembe TV ase ogotoika ang'e iga na mono moroche ng'a esegi nere tobwate motuga iga esegi tobwate motuga ntobwate timu oyo minto Geoffrey Onsarigo gagosapoti omwana oito okorigia ekero gekenene gia Kenya momate omwana oito okorigia ekero gia Kenya gakoroku Dr. Fred Matiang'i nigo bairesera ng'a okoba Onsarigo ase ekiama gia Jubilee kerige chiko mugwatisia Matiang'i ne kero kiriki ya gyo bwatisia omugusi ase oburayi bori mutwe ntu abantu bagetonto ntobwate bakong'u obonge sana igoro ya magenderero totagete round ye tochamo tochora omonto oranyare otowakirisha gari ase county amone national government oyore Matiang'i okeng'o Matiang'i so tu abantu bagetonto twanchire gochamo go support Matiang'i kiagera noyo ito no mwana oito koruga iga erinde na intu omugusi tonyore ribaga korwa uru yagachete Kenya na intu omugusi tuchifunie ng'omonto ito korireki obeire omugambi komenta nayo ntotagete omwe MCA gochencha omwe MCA torete omonto orang'e na intu omonto orang'e na intu oratoreterera magenderero pero twarigereire iga twanyorire ng'a riraba nabo tokomoroka riraba oyore Geoffrey Onsarigo naisaine ase kitogoteba naisaine obeire connected n'abantu bari abanene noyo Matiang'i gochikoba president ayonsi twarigereire twarorire emeremo yaye twanchire ng'a Onsarigo nere round ye togosupport erinde akoreki atokonye asa kandigerie egari ekaneta paka ngari ebinto ebio omwana abwa yo minto Onsarigo tioto mama bro nande chomoko nori nanyoni gari ase ekiama kia Matiang'i abandi bagana koboria nje tindachora muntu nabona ngojo gwaka ng'ake Matiang'i nondo oyo ndarorera kino bwemwe msiri mbache gwa kanyesari hararinge kurwa ensemo y'egetonto Machoge basi ime ya Machoge chache ase county ya Kisii ngori bwoterega temba maritane Gilbert Kobi.